Halo guys, kembali lagi di Magic Channel. Hari ini sudah tanggal 18 Juni 2019, 11 hari menjelang event kontes. Dan ini motor yang sudah kita bongkar, sudah kita pretelin. Dan hari ini kita bukan bakalan bahas motor ini, tapi kita bakalan bahas ini, bagaimana caranya menghilangkan noda kuning pada knalpot dengan cairan khusus. Saya punya formula khusus buat menghilangkan noda ini. Kalau pakai sabun cuci biasa nggak bakalan hilang karena nodanya cukup membandel. Mau tahu apa aja bahannya? Yuk kita racik. Oke, ini adalah formula yang biasa saya gunakan untuk menghilangkan noda kuning pada knalpot. Yang pertama itu ada Coca-Cola. Kemudian ini saya pakai Pertalite. Terserah mau pakai bensin, Pertamax juga bisa. Dan ini adalah thinner. Saya pakai thinner Pegasus. Terserah aja sih mau pakai thinner apa. Dan yang terakhir adalah ini deterjen. Terserah pakai mau merek apa. Yang penting deterjen, jangan deterjen cair ya, deterjen yang ini serbuk. Oke, sekarang kita lanjut ke proses pencampuran. Kita masukin dulu deterjennya secukupnya aja. Oke, cukup. Bisa dilihat segitu ya, dikit aja. Oke, kemudian kita tambahkan Coca-Cola. Kayak berbusa-busa gitu ya. Kemudian kita tambahkan thinner. Dikit saja. Dan kemudian kita tambahkan Pertalite. Oke. Sudah. Cairan ini sudah siap, tinggal kita aduk. Aduknya pakai, kalau saya pakai sikat gigi ya, biar enak buat dikasihin ke knalpotnya. Kita aduk sampai merata, sampai deterjennya hilang, sampai deterjennya melarut. Oke, jika sudah seperti ini, kita lanjut ke proses pengolesan. Oke, kita oles merata dan sambil sedikit disikat ke bagian yang menguning. Oke, ini diolesin merata ya ke seluruh bagian yang menguning. Memang efeknya tidak langsung hilang, dia memerlukan proses beberapa menit untuk menghilangkan noda-noda, karena ini nodanya cukup membandel. Oke, jika sudah, kita tunggu selama 10 menit.
Baik, ini sudah didiamkan selama 10 menit dan kita lanjut ke proses selanjutnya, yaitu kita sikat pakai sikat besi, tapi jangan yang kasar ya, yang halus. Sikat besinya yang halus, yang seperti ini. Oke, yang ini apa, sikatnya itu yang apa sih, bulunya ini kecil-kecil, jangan yang besar. Kalau yang besar dapat merusak catnya, yang cat si knalpot itu. Jadi pakai yang halus aja. Oke, kita sikat secara ringan saja, nggak usah terlalu ditekan, secukupnya saja. Oke, sudah mulai terlihat bukan? Noda-noda yang tadinya kuning overall berubah. Nah, bisa dilihat ini kan kuning nih. Nah, kita sikat ya, biar lebih jelas. Oke. Nah, tapi kelemahannya satu, sulit untuk menjangkau sudut-sudut yang seperti ini. Nah, ini kan di dalam, jadi sikatnya nggak kena, jadi sedikit sulit. Oke, sekarang kita lanjut ke proses pencucian. Nyucinya ini saya pakai sabun Sunlight dan air aja, nggak ada cairan spesialnya. Oke, sekarang kita bilas pakai air biasa. Ini adalah hasil daripada proses yang sudah kita lakukan dengan cairan formula khusus yang sudah kita racik tadi, dan hasilnya memang seperti baru. Bisa dilihat. Batangan pipanya seperti baru. Mulus. Coba kita balik ke bagian sebelahnya. Nah, sama, bening, mulus. Namun kelemahannya adalah, nah, jika kalian bisa melihat di bagian dalam, nah, itu masih menyisakan noda-noda kuning. Kenapa? Karena sikat besinya tidak mampu mencapai bagian dalam sini. Nah ya, sehingga noda kuningnya masih tersisa untuk di bagian dalam. Kan tetapi overall cairannya cukup bagus. Dan mungkin sekian untuk video kali ini. Semoga videonya bermanfaat dan selamat mencoba. Sampai ketemu di video selanjutnya.